Ahikauaka! Ko te whare haka o Te Ahikāroa tēnei, ā, kei te pā o Rākaihautū mātou whakaharatau ana, koia nei tō mātou pā wānanga. Me pēnei pea te kōrero, kua neke atu i te 30 tau tēnei kaupapa, me ōna iroiro, me ōna whakarāwai e iri ana ki ngā pātū o tō tātou whare haka. He tū whakamānawa tēnei i tō tātou hāpori, Waitaha Matatū, otirā, ngā taipakeke, ngā taikura o tō mātou rōpū ka tū tahi Mātou, a Te Ahi Kōmau. He kouaka reo ora i Ōhakitia. Me pono aku korero, ko aku tungane i mea mai me haramai au ki te whakaharatau tuatahi, katahi ka kite au i te harikoa, ka rongo au i te manaakitanga o te kapa, na tera i noho mai au. Me pēnei te kōrero, mā te tuakana ka tōtika te teina, mā te teina ka tōtika te tuakana, ā, ko rātou katoa ngā toki o tēnei mea, te ao haka. I tipu ake mai i roto i te mana kura tahi, te whare kura, ā, kua tae mai ki ēnei rārangi, ā, he toki katoa. He tangata i nanawe ai te whare haka o Te Ahikāroa. Kei te rangirua aku waewae. Kei au ngā tū left feet, nō reira he parakatihi pai mōku. Me pehea e kore ai e mihi ki te hui o ka. Ko te poi, ko te whakawhiti rānei, i runga i te mea he rerekē, kāre anō au kia mahi i tētahi poi me tētahi whakawhiti pērā. Mōku ake, ko te waiata tira, tangihia ngā mate. Me te mea hoki ka kawe mai ngā mate katoa i roto i ngā tau ki runga i te papa paparewa. Ko taku tino, ko te oriori me te haka. Riakina! Riakina tērā! Ko te painga o tō mātou whare haka, he āhuaranga pea e ū ai anō te tangata ki tōna reo, ki tōna whakapapa, me ngā tikanga whakahaere i a mātou, i a tātou anō. We're an intergenerational kaupapa, nā reira, ko te tō mai i aua mātāpono o Aunty rāua ko Uncle, otirā, ngā taipakeke o Te Ahi Kōmau. Koia nei te whakatinanatanga o ngā moemoeā, ko te aonga ake o ō rātou moemoeā. Tai, rua, toru, wha! Ko te reo te take.